Admiral Pitka luurevõistlus 2016 toimus ajavahemikul 2-6 august 2016 Raplamaal. Võistlus läbis 7 valda. Trassi pikkuseks oli ette antud umbes 100 kilometrit ja me otsisime maastikult sellised punktid, kuhu võiksid siis sellised erinevad ülesanded sobida. Ja siis selle alusel me trassi kokku panimegi. Trassi keskel, ehk siis reedel, oli Pirgu terviseradade piirkonnas avatud punkt. Selles punktis oli takistusriba, mille siis Erna Selts koostus Järva Malevaga tegi. Ja tuli siis läbida erinevaid takistusi, veetakistused, kanuud, ronimised, võrgud ja nii edasi. Koos siis kogu varustusega. Kui nüüd tulemuse vaadata, siis katkestajaid oli 8. Et tegelikult võistlus ikkagi on raske. Selle põhjal võib öelda, et ikkagi tugevamad võitsid. Võistlus väitis oma eesmärgi ja mul on selle üle hea meel. Võistluse heaks korraldamiseks tahaks tänada Rapla kõiki 7 valda, läbi mille trass läks. Siis keskkonnaametid kindlasti, politseid, päästeametit, veterinaar- toiduametit ja kindlasti Sadolini spordihoonet ja veel kõiki teisi, kes aitasid siis kaasa võistluse õnnestumisele. Kokku on lepitud, et võistlus järgmisel aastal toimub Pärnumaal, siis Pärnumaa korraldajatel ma sooviksin, et vaadake kindlasti trassi pikkust, võrrelge seda maastikuga, et leida selline sobilik võistlustempo, ei ole vaja kiirustada, et ikkagi see on luurevõistlus, luurama peab vahele jääda ei tohi, et jääda, ütleme niimoodi, et jääda ellu.